Hoy! Trap deployed. Lagi mo na lang iniinis si mama, ha? Last time. Tubig! Kill ship ready. Ay! Laban po. Ulit bumalik. Ay. Enemy vehicle is nearly done for. Meron pa na pumusok ka doon. Cording. Trap. Dalawa. Dalawa. Smoker. 45. Isa pa po. Nasa bahay. Yellow. Broke bubong. Smoker. Patay. Makiisang ko pa si KM dun. Ulo yan! Last in defense! Nice. Nice one. Atakas ka pa ha? Trap deployed. Daming itaw. Ingat kayo, tara dito. Tara sa Sunny. Tara. Naipitan pa ako ng ugat kay Chewy, nakakainis. Meron doon meron doon. Ayan, sige! Ito po, bubong mo. Ano ng Sunny? Tap. Malapit sa ano? Currently unavailable. Zipline. Po. Ako din ko to. Mama ka! Joke lang eh. Uy, may nakatago dito, guys! Laka, natrap pa ako. Guys, maraming nakatago dyan sa Sunny, ha? Tatlo po sila dun sa taas. Enemy down. Madami naman ito. Ano yung ang trap naman na ito? The safe zone is collapsing. Pakarami namang kukun yan. Top floor po ata to. Engaging the enemy. Nice one, Doc. Meron pa doon. Yung Santa Claus. Po. Dalawa. Let's go. Hindi ko kasi matsambahan. Pwede kayong umusog ng konti? Usog lang ng konti, repos Ay. lang, repos. Meron pa sa taas. Santa. Ato. Line pa rin. Down. Nice one. Let's Safe go, line. nice one. Konti na lang, ha? Po. Pero parang meron pa sa dito. Santa po hindi pa dead sa. Nandyan lang po sa gilid-gilid. Oops. Ten blocks. Nice Meron one. pala. Meron pang ano ha. Ayun. Meron pa, guys. Ito po sa bato. Ayun no. The safe zone is collapsing. What? Trowa din po siya. Caster. Oh! Let's go. Kaya to. Ano po sa labas ng zone? Sige to. Nice Let's one. go. Tatlo pa. Ayan pa. Right mo, Floki. Oh! Ay, shims! Okay. 2v2. Nag-ano ako. Harap niya, nasa puno. Healing lang po ako. Ay, okay na po. Ayan, nasa may bato. Defender. Bomba nyo, cluster nyo.
Uy. Okay, okay, sige. Lasteran nyo, mayayari yan. Wala akong cluster mo. May pluki meron. Eto po sa ano? Uno. Bakit ka pluk? Kailangan na. Bawas. Puti. Uy! Tuluyan nyo yan, Pence. We're almost there. Let's go. Nice one. Good job, guys. Nice. Nice. Sheesh! Palong-palo.